ready? Are you guys ready? Yes, we are. Oh my God! Let's go! Oh my Let's God! do A this. collab! Collab with us. Hello, I'm with my friends and classes were cut, so we didn't have anything to do, so we decided to make a video. Yes. Introduce yourself, guys. Who's first? Hi, I'm Chong. Hello, I'm Ira. Yes. Hi, I'm Brie. Hi, I'm Gia. And we're doing the Whisper Challenge. Whisper Challenge. Whisper Challenge. Okay. Kasi ako na mauna. Oh, sige, Sige, let's go. Ako mahula. Oh, sige. Alis muna tayo dito. Ano ka? Okay. Malakas ba to? Oo. Alis na tayo. Dito naman kami. Oo. Todo na ba to? Okay. Ay, wait. Wala pa akong naiisip. Kailangan Uy, medyo malakas talaga. Sige, yan talaga. Pwede Para one wala- word lang. Ayan, malakas na. Uy, bravo. Sentence. Wala ka marinig. Sentence. Ang lakas niya. Oh my God! Game na. Love. Ko. Love. Love. Ko. Love ko. Si- Huwag mo nga, no? Love ko. Si Miren. Si. Si Miren. Si. Si Miren. Sino? Si Miren. Love ko si Miren. Love ko si. Miren. Mi. Oo. Miren. Love ko si Miren. Oo. Oh. Game na. Okay. Four. 4. Fortitude. Ha? Fortitude. Position? 4. 4. B. For sale? May for sale? Oh my God. 4. Before? Fortitude. For season? Bakit ganon? Oh my God. 4. Phone. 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 4. 4. B. For C? Four. D? G? Chud. 40. Sadi. Italian? Italian ba yan? 4. G. 40. Chud. For ano? Oh my gosh, one word lang dun eh. Oo. 4. For Titude. Excellent. Excellent. Fortitude, excellent, uprightness. I know. Ta? Tama. Tambay? Ano? Tama raw. Tama raw? Okay. Oh, fortitude, tama raw. Foot. Long. Foot. Long. Food. Foot. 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 Long. Long. Isa pa, di ba? Tapos na. Grapes. And Grapes. lips. Grapes. Lips. Grapes. Ribs. Ribs. Grapes. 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 Nips. Bakit ni? Ay, wait. Natapos na yung kanta. Ay, yan. Narinig eh. Wait lang nga. Hindi ako nakikita eh. Ay, ay, Wala ay. Expose. Malayo. Nips. Grapes. Lips. Grapes. Hindi niya maintindihan. Grapes. Rips. Bakit trips? Grapes. Rips. Grapes. Grapes. Marami. Grips. Grapes. Grips. Paano gano'n? Ang tawa naman ni Ate. Marami siyang ginog. Paborito siya ni Ira. Grapes. Grips. Grapes. Lips. Iba na lang. Hiking. Hi. Hike. King. Hiking. Hiking. Ayun. Yes. Alden. Alden. Ha? Alden. Alden? Ay, dito na ba? Ano? Alden loves. Alden loves. Alas ng boses. Ha? Alden loves. Araw Kitty. Ano? Si
Ian! Ay, ganun pala. Yun ah. Chicken. Ian! Gian! Gian pala eh. Chicken. Chicken! Oo. Oo. Ala. Anakin! Ano ba yan? Favorite. Putlog! Favorite. Okay na? Okay na. Oh, next, Ang next. lakas. Si ano Ayun na? na. Ang lakas. Ikaw. Hi. Bag? Mag-hi. Bag? Mag-hi. Kahit? Medyo nakakaano yun. You offended me with that word. Yung kasi narinig ko. Okay. Gusto ko mag-hi. Mag-hiking. Mag-hi. Mag? Mag-hi. Ah. Hi. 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 Mag-hi. Mag-hiking. Gabi kasi Mag-hi. Mag-hiking. Mag-hi. Yun talaga yun. Sa words mo, yun talaga. Gusto ko mag-hike. Gusto ko. Hike. Mag? Hike. Hoy! Gusto ko mag-hike. Ah. Hike. Mag? Ah. Hike. Mag-ah. Hiking. Ay. Lapit na. Mag-hike. Mag-hike. Sa Shera. Wait lang, narinig ko. Ay! Uy, bantayan mo kasi, Isa kanta kasi, medyo mahina. Sa Sierra Madre. Ay! Mali! Sa Sierra Madre? Ay, hindi. Shera. Mickey Mouse. Tatlo yun. Shera. You got it right! Shera Madre. Oo, Sierra Madre pa din. Tapos na. Okay na. Oo. No? Ha? Give me your best shot. Ano ba yan? Sino akong kita? I I love. love Lakas ng boses. I love boses? Ano sabi mo? I. Hiking? I. Hike? I. I love So. soul? Hello? So. Zeus? You love Zeus? Yeah, you. Social. So. Super? Social. Ano? Social. Juday? Grabe. You love Juday? Layo ah. Social. Ha? Social. Total? Ha? So. Zo? Shal. Shall? Ano? Ay, alam ko na yan. I love social media. Yes. I love Juday. Juday. Let me love you. Ayaw ko na naman magpapaano. Di ba dapat si ano na? Si Gian. Ay, ikaw na dapat. Magpapahula. Oo. Let me love you. Ayun na, matatapos na ulit siya. Nahandaan mo na. Are you ready? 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 Yes. Fight! Mike. Bike? Mike. Mike. Like Mike. Ha? Mike. Mike? Hindi. Mike. Money? Mike. Man. Mike. Money. Mike. Mike. Ha? Mike. Ma? Ma ba ma? No. My. Bye. Hi. My baby. Baby. My baby. Baby. My baby. Bye, baby. No. Beverly. Hindi na siya baby. Baby, Beverly. Hindi. My baby. Baby, baby. Uy, gano'n. Ano ba yan? Hindi. My baby. Bye. My. Bye. My baby na. Baby? Ha?
Napapagaya ako sa inyo. Kasi gusto ko malaman niya eh. Hindi. Isang Maya. Maya! Ulit-ulit tayo. Narinig pa. Ulit-ulit! Hindi ko alam! Tuloy mo lang. Bili ikaw mag-adjust. My baby. My baby nga! My baby! My baby! Yan! My Oh God! my God! Oh my God! My baby. Nasi? My baby nasi? My baby! My baby nasi! Justin. Ay, hindi niya matatanggap yan. Hindi niya matatanggap yan. Ano? Alam na niya. Justin. My baby nasi! Justin. Justin! Oh. Kay Beverly. Game. Play mo muna. Sige. Nalot-lot. Nalot-lot. Lot. Na. Na. Lot. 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 Si. Na lot. Hoy, huwag tayo ganyan. Relax lang. Si. Si. Ay, magat! At. Magaling! Magaling. Palaban eh. Palaban kasi. MVP eh. MVP eh. Galing ko yan. Buwis malala. Love. Or. Ko. Love ko. Si. Si. Gusto. Si. Pido. Be. Joke lang Oh yun. my God! Okay, wait. Oh my God! Sino? Diyan tapos na. Diyan na. Sino? Si Jam lang ilap ko eh. Wala, okay lang. Kasi baka mabigay. J. B. P. Love. At. Si. Sir. Jer. Miss Germ. J. Sir. G. Sir. She. Sir. Jer. Sir. Jer. Sir. Jer ano? Ano? Jess. Lance. Lance. Ba? Ano? Basta. Love. Love ko si JP at si Sir. Sir. Jer. Oh my gosh! Yay! Ano ba? Ayan na. Ayun na. Sorry, hindi siya yung center of ano. Oo, gagawin mo rin. Sa akin yun. Ay. Okay. Sabi. Abi. Sabi. Abi. Sabi. Sabi. Jabi. Jabi. Gutom. Gutom ka, no? Sabi. Maintindihan. Sabi ni Baby Arenas. Sabi. Ano? Sabi. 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 Ni Baby Arenas. Bebe Arenas. Oy, galing. Ako. Ben. Ako. Bakit lang ka ha? Ako.
ay isang babaylan. Ay, isang Babaylan. Okay, di pa Magaling. tapos. Galing sa... Galing sa? Eya. Eya. Eya? Oo. Galing sa iyo! Wala lang. Lang maisip. Ano yun? Hindi ko na matandaan kung ano yun. Ulitin mo. Hindi ko na matandaan. Ibahin mo, iba. Sabi Sabi ni... ni... Joke lang. Sabi ni... Bebe Arena. Ay, mali. Ako? Sabi ni Baby Arena. Sabi ni Bebe Arena. Babe. Ba't parang pirated? Bago-bago. Bago-bago. Ano ba? Hindi ko alam. Baby Arena. Bebe. Ano? Sabi ni Baby Baboy Arena. Ares. Sabi ni Baby Arenas. Ako ay isang babaylan. Ako ay isang babaylan. Galing sa... Nakatira. Galing sa... Galing sa... Galing sa... Galing sa... Nagkaisa? Galing... We are one nation. Galing sa... Galing sa... Eya. Eya. Oo. Sabi ni Baby Arena, ako ay Galing nakatira sa... sa Heliok. Galing sa... Sabi ni Baby Arena, ako ay galing sa... Uy, kulang! Ako ay isang babaylan. Sabi ni Baby Arena, ako ay isang babaylan. Galing sa... Nakatira. Galing sa... Nagaling sa... Eya. Nagaling sa Eyak. O, di pa tapos. Sabi ni Baby Arena, ako ay isang babaylan na galing sa Eyak. Oo, meron pa. Na nagpaturo. Ha? Na nagpaturo. Kumitindihan. Na nagpaturo. Nagpaturo. Napa? Nagpaturo. Nagpaturo. Kay Kilay. Kay Ian. Kay Kilay. Kay? Kilay. Kilay. I? Ki. I? Ki. Oh my gosh! Oh my God! Babag yan! Ulitin. Kilay. Iyan. Kilay. Kilay. Ilay. Kilay. Ilay? Kilay. Kilay. Ilay. Galit na yan. Lagot ka na. Nagpaturo kay Kilay. Nagpaturo kay Ian. Kilay. Maintindihan. I? Ki. I? K. A? K. I? E? Lalo mo K. kumulo eh. Kilay. Iyan. Kilay. Ilay? Ki. I? Ki. I? Ki. Ay, pawala ulitin! Oh my God. Wag! Hirap kaya! Bawal daw ulitin. Wag! Kilay. I? Kilay. Iyan. Iyan talaga. Kilay. Ano, Gina ba? Hindi. Yung una na lang, babalawan niya. Gago. Sige, doon na lang. Doon na sa kanina. Ako ay dapat. Basta yun na yun. So, hey! Tama kaya? Ay, Ikaw nga lang. ikaw sabi lang muna isip sa akin eh. Talong. Julius of personality. Ay. Hindi mo na nakatama. Dos. Dos? Masarap. Masarap din. Masarap kumain. Nagpastalo pa. Oo. Oh, Ma. Sa. Masarap. Masa. Masarap. Masa. Masarap. Sarap. Kumain. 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 Main. Kumain. Nang. Nang. Tos. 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 To. Tos. Oo nga. Tos. Tos. Ta. Tos. Ta. Tosta. Dong. Tosta. Tostado. Tosta. Tostado. Tosta. Masarap yung tosta. Wait lang. masarap yan. Tostado. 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 Sunog. Alam niya na to. Alam niya na. Talong. Talong. Sabihin mo lang.
Okay, we're done. Finish. na. Hindi ako nag-outro eh. Goodbye. Love, love. Listen.